Үтүө күнүнэн эһиги YouTube каналыгар Сунтаар телевидениетин Дойдум сонуна информационнай биэриини көрөҕүт. Биһигини кытта бииргэ буоларгытын умнумаҥ. Хайаан даҕаны биһиги страницабытыгар суруйтарыҥ уонна лайкта туруоруҥ. Бу аҕыйах хонугунан Саха Республикатын өрөгөйдөөх күнэ үүнүөҕэ. Бу күн Ангелина Файрушина «Сахам сирэ» ырыатыгар клип сүрэхтэниэҕэ. Бу клибы биһиги уолаттарбыт Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Сунтаардааҕы филиалын оператордара бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн уста сылдьаллар. Оттон дьэ бу клипка кыттыыны ылар Наталья Степанова аттыбар турар. Дьэ бу Наташа, бу хайдах тэрээһиҥҥэ кытта сылдьаҕын, туох санаалааххын? Сүрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ кытта сылдьабын дии саныыбын. Ол курдук коллегам Алена Алексеевна ыҥырыытын ылынан улахан бырайыакка ылсыспыппыттан үөрэбин. Онон биир дойдулаахпыт Ангелина Файрушина 55 сааһын көрсө бу Сахам сирэ диэн ырыатыгар клип уста сылдьабыт. Онтон дьэ бу түгэни мүччү туппаппыт уонна биһиги каналбытын төһө көрөҕүнүй, бу сонуннары төһө сэргиигин? Сонуннары сэргээн көрөбүн. Элбэхтик көрөбүн YouTube каналга холбонон бу нэһилиэкпитигэр туох буола турара, Сунтаарбытыгар туох буола турарын сырдаталлара наһаа үчүгэй. Бу ырыаҕа аны күһүн клип күрэҕэ ыытыллыаҕа, манна хайаан да кыттыыны ылыҥ, бэйэҕит үлэҕитин киэҥ эйгэҕэ таһаарыҥ. Салгыы атын сонуннарга киирэбит, Тойбохойго норуот тапталлаах ырыаһыта Соловей Кыыс Амма курдук биллэр ырыалары көмүс куолаһынан көтүппүт Анатолий Андреевы дьон умнубат. Биир дойдулаахтара бэйэлэрин үптэринэн кыттыһан көстүүлээх киин сиргэ киниэхэ анаан өйдөбүнньүк бэлиэ стеллатын туруордулар. Анатолий Андреев нэһилиэк олохтоохторун, ыччаттары, оҕолору ырыа кэрэ эйгэтигэр Бэйэтин холобурунан угуйан, билигин бу нэһилиэк элбэх ырыаһыттаах сэргэх олохтоох. Тойбохой олохтоохторо ити Ордуҥҥа Тэҥкэлэр, Һунтаатар, Москва куораттан тиийэ оттон бу дьоннор кыттыһаннар 92 киһи кыттыһан күүтэн тыһыынча хомулла бу олоххо киирдэ, кэҥэтиллэн иһиэ диэн баҕа санаалаах. Ити муннуктан, ол муннукка дылы оттон мин оттуурбунан аҕыс-тоҕус киһи миэстэтэ баар курдук. Онно дьонноро эргэлэрэ да кыттыһан, табаарыстара, уруулара, аймахтара кыттыһаннар манныгы оҥорон иһиэтилэр. Улууска оҕо уһуйааннарыгар Кэппэндээйитээҕи туус собуота оҕо доруобуйатын тупсарар туһугар анал туус хосторун оҥорор. Ол курдук, улууска икки уһуйааҥҥа арыллан үлэлии турар буоллаҕына, Кэппэндээйигэ эмиэ арылынна. Туус кэнили дойдута иккис туус хостонно. Хаарчаана уһуйаан кырдьык хаар маҥан дойдуну санатар кэрэһирдэннэ. Бу хос хаардаах хаар маҥан аар тайҕаны санатар. Маннык кэрэ хоһу туус собуотун хоһуун уолаттара, бу уһуйааҥҥа сылдьыбыт биир дойдулаахтара бэлэх ууннулар. Халайаччы Алексей Игнатьев бу хамсааһыны өрө тутан, уһуйаан үбүлүөйүгэр бэлэх уунуохпут диэн тылыгар туран улахан бэлэх буолла. Биһиэхэ дьыссааппытыгар бу буор босхо юбилейбытыгар анаан уонна бэйэтэ иитиллибит улааппыт уһуйааныгар туус хоһун оҥорон бэлэхтээннэр бу иккис ыйбытын үлэлэтэ турабыт. Онон отто биһи оҕолор буорус үөрэ-көтө киирэллэр. Манан диэн эттэххэ туус собуота. Маннык туус хостору Саха сирин үрдүнэн Үөһэ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Анаабырга, Өлөөҥҥө, Сунтаарга уопсайа уончаны оҥорон таһаардылар. Кырачааннар маннык хоско олус сөбүлээн сылдьаллар. Туох Ээ, туох баарый манна? Улар, эһэ, тайаа миикэ, бөрө, ыта, уонна таба. Кэмпэндээйитээҕи туус собуота билигин сиир тууһу күннэтэ оҥоро турар. Манна үс киһи таһаарыылаахтык үлэлиир. Үлэһиттэргэ условия барыта баар. Мин бэйэм бу виброситаҕа сылдьабын. Дуунньа бу аппараттарга оны биир уопут ити оһоххо сусиннай. Оны күҥҥэ иккитин оһох таххар куурдуллубутунан. Онтубут онтубут 300 100 киилэ таххар күҥҥэ. Үчүгэй эрэ бэрт, бэйэ бородууксуйата хайдах оҥоһуллан тахсарын илэ хараҕынан көрөр. Халайааччы Алексей Игнатьев кэпсииринэн, маннык сыах Дьокуускай куоракка эмиэ аһыллан үлэлиэҕэ. Алта көрүҥ туус баарыттан былааннаммытыттан пока икки-үс көрүҥэ тахса турар. Оны Дьокуускайга территория опережающего развития диэҥҥэ сыахаранаммыт үлэлэтиэхтээхпит. Онно дьэ үчүгэй сушка турара Бу Дьокуускай өттүн, центральный улуустары онно хааччыйар курдук дьаһаныахтаахпыт. Үгүс дьон куоракка бу туус ханна атыыланарый дииллэр. Онуоха хоруй, Туесок уонна Горснаб О город диэн лааппыларга бааллар. Мария Кабельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениета, Сунтаар. Улуус дьаһалтата нэһилиэнньэ туруктаах буоларын туһугар араас акциялары тэрийэр. Ол курдук бу сырыыга элбэх оҕолоох эдэр ыалларга теплицалары уонна уу емкостарын түҥэттилэр. Элбэх оҕолоох эдэр ыалларга өйөбүл көмө быһыытынан субсидиялаах теплицалары уонна ууну хаһаанар емкостары түҥэтэллэр. Сыана аҥаарыгар атыыланар үс да түөрт миэтэрэ иэннээх теплица 300 устуука кэллэ. Улуус бюджетиттэн аҥаара төлөнөр. Ол иһин чэпчэтиилээх, билиҥҥи ыарахан кэмҥэ дьоннор бэйэлэригэр кэтэх хаһаайыстыбалаах оҕуруот аһын үүннэрэн туох хайаатыннар диэммит маннык ыаллаах түҥэтэ турабыт. Эрдэттэн сайаапканы хомуйан наадыйааччылар быыстала суох кэлэллэр. Маннык көмө олус наадалаах, сайынын огурсуу, помидор курдук битэмииннээх бэйэ оҕуруот аһын дэлэйдик үүннэриэхтэрэ. Ровно бу билигин хаамай оҕуруотчуттар түбүккэ түһэр кэммит буолан турар. Билигин хаамай тон арассаадабыттахтан типилиссэбитигэр олордорбутуттан бу биир ый аҥаарын курдугуна уже таһаарыахпытын наада буолуо. Онон элбэх оҕолоох ыалларта битэмииҥҥэ наадыйар элбэх. Теплица ыраах сиртэн кэлбит буоллаҕына уу емкоһа Сунтаарга бэйэтигэр оҥоһуллан тахсар пластиковай иһити оҥоруунан дьарыктанар предприниматель Аркадий Иванов бу күннэргэ 200 емкоһы бэлэмнээтэ. Материалбытын Москваттан аҕалабыт. Бу пластик иһэр ууга аналлаах туохтааны куһаҕана суох үчүгэй материал. Питьевой ууга барсар туохтаах сертификаттаах. Бу бочка атын емкостьтарга холоотоххо, сууйарга-соторго олус судургу, туох да мэһэйи көрсүбэккин уонна хара өҥнөөх буолан сайыны, сайынын күнү тардар, онон ууну үүнээйигэ кутарга сылаас уу бэлэм буолар. Бу курдук бэйэ оҥорон таһаарар урбаанньыттарга улахан сакаас киирэн, кинилэр эмиэ өйөбүлү туһаннылар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сунтаардааҕы баһаарынай чаас бэйэтин күүһүнэн спортивнай полигону тутан байыастар эрчиллэллэригэр уонна баһаарга бэлэмнээх буолалларыгар көмө буолар. Бу чаас быйыл 55 сыллаах үбүлүөйүн көрсөр. Сунтаардааҕы баһаарынай чаас түөрт карауллаах кинилэр быыһыыр үөрүйэхтэрин чиҥэтэн биэрэр сыалтан ый ахсын бэйэлэрин истэригэр күрэҕи ыыталлар. Бүлүү бөлөх улууһугар күрэхтэһии ааспыта маҥнайгытын дымокамераҕа буолбута газодымозащитная служба диэн онно Сунтаар хамаандата бастаан турар. Бу буруолаах хаамыра билигин аҕыйах сөкүүндэнэн киһи хараҕа аһыйар буруотунан туолуоҕа, онуоха байыастар лабиринт курдук сири араас моһоллору ааһаннар көмөҕө наадыйааччыны быыһыахтара. Буруоттан чаҕыйбат уоту кытта охсуһар байыастар маннык тургутууну ааһан эт-хаан өттүнэн уонна психологическай бэлэмнээх буолаллар. Внимание! Марш! Дьиҥнээх баһаарга сылдьар курдук балаһыанньаны үөскэтэн тыаһы-ууһу таһаараллар, камера иһигэр анал моһоллор бааллар. Иһигэр буоллаҕына препятствие ыарахан бар түксэн чохчойо сылдьан ыылла сылдьан барыта буруо киһи били маскатын уһулла да уже буруоҕа чачайар курдук. Барыта били естественный туох курдук. Состояние пострадавшего. Аҕыс мүнүүтэ иһигэр быыһааччылар таһырдьа салгыҥҥа таҕыстылар, эчэйээччигэ салгыы бастакы көмө оҥоһуллар. Буруоҕа хайдах коллективына бэйэбит киириммит лично хастаапыны кытта үлэлиирбитигэр бэйэбит маннык кыайан кэпсэтэр кыаҕым суох онно аҥаардас жестарынан иин быһаарсарбытыгар ордук наадалаах ол иһин постоянно итиннигэ чиллэ сылдьабыт дымокамераҕа. Спортивнай полигону личнай состав бэйэтин күүһүнэн тутан бу курдук ыксаллаах быһыыга-майгыга бэлэмнээх буолаллара ситиһиллэр. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Улууска Улуу Кыайыыга аналлаах өйдөбүнньүк сирдэр элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Бордоҥнуур суол тоҕойугар турар Туруктаннан сэриигэ айаннаабыт дьоҥҥо аналлаах памятнигы эдэр ыччат субуотунньук тэрийэн хаарын ыраастаатылар. Евгений Леонтьев АГАТУ устудьуона Сунтаар улууһун социальнай харалта салалтатыгар практиканан сылдьар уол. Абаҕа түөлбэтин ыччатын түмэ тардан хас да Тимуровскай үлэни ыытта. Бэҕэһээ туруктанан сатыы сэриигэ туруммут буойуттар өйдөбүнньүктэрин хаарын ыраастаан Кыайыы күнүгэр бэлэмнээтилэр. Бу иннинэ икки ыал уонна ыртыыс искибиэрин хаарын ыраастаабыттара. Республика олаана ехала онно улуспутер дьиэ кэргэн хыла аны ола эти практикам ситимнээммин бу оҕолору түмэммин буола үллиэ дьалар де түмэммин буола бу үлэ ытарга хоруммутум. Вот ото үлэ битер буолаана туох бу дьи элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ оҕотох ийэлэргэ бу үлэ барбыта. Уопсайа биэс үлэ барбыта. Аны олаҕына туох хаар таһыыта, мас сааһылаана, мас хайытааһына. Бу бүтэһик үлэбит бэйэбит туох абаҕа төлбүтэр буола туох хайаабыппыт. Сквер астаабыппыт уонна бу билиин эмиэ памятник араас сылдьабыт. Атаман диэн турман буоллаана туох бу маннык үлэлээми холобур буолуохпут атын улуустарга. Онно бу биир хастаах киһитеринэн бу хунтааргар төттөлбөн үлэлээппит. Онно бу атын улуустарга эмиэ маннык түмсэн үлэлээн дьон баҕаһына өтөбүн. Билигин халлаан сылыйан, көтөр-сүүрэр айаннаан, кус сезона саҕаланан, эр дьон көнньүөрэ сылдьар кэмэ. Сунтаарга бастакы куһу номнуо бултаатылар. Баай барыылаах байанай бастакы бэлэҕэ Семен Николаевка тосхойдо. Түүн икки чаас саҕана хас биирдии эр киһи кэтэһэр, кулгааҕын сылаанньытар, кынат сыыгыныыр тыаһынан үс кус көтөн кэлбит. Олортон биирдэстэрэ бу көҕөн. Быйыл кус былырыҥҥытаар маал эрдэ кэллэ. Бу илиибэр тутан турар куһум көҕөн буолар, атыыр көҕөн. Көҕөн обычно бастыы кэллэр. Уонна быраабыла быһыытынан була били подсаднойынан кустубут ол подсаднойынан кустаатахпыт дии үүрбэ биирис апрельтэн. Василий Прокопьев сорсуннаах булчут аҕатын аатын үйэтитээри сыл ахсын бастакы кус күрэҕин ыытар. Ол курдук кыайыылаахха биэс тыһыынчалаах сертификаты уонна билигин сааскы кэмҥэ аналлаах палатканы туттардылар. Мин папам булчут этэ. Мин үс сааспыттан кустуу дьадьыыта. Атаакы ити икки сылыныта бу күрэҕэ. Онтон ити былырыын эмиэ пристаах этэ, быйыл эмиэ пристаах. Ото бу кыайыылаахпыт ылла дии бу. Кус сезона хаҕаламмытынан эҕэрдэ! Сунтаарга аан бастакыннан бултаммыт куһу хайаан даҕаны нэһилиэк кырдьаҕас олохтооҕор бэлэх ууналлар. Дьэ кимиэхэ биэриэхтэрэй, ким бастакы куһу амсайыаҕай? Кус миинин саастаах дьон туохха да тэҥнээбэт саамай сөбүлүүр күндү астара. Бу түүн, бу түүн бултаатым. Кэлэн Тоҕуһуонньус саастаах Александра Мекумянова күн бүгүн куспун астыам диир. Маай иннигэр кустаах буоллун. Бүгүн буһарынайахпыт. Бастакы куһу тыыннаах мончуугунан маачыктаан ыллылар. Маннык бултааһын көҥүллэнэн кусчуттар абыраннылар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бу курдук улууска араас тэрээһиннэр, үйэлээх үлэлэр ыытыллаллар. Сонуну сэргээбит буоллаххытына лайкта туруоруҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.